boss dem actress. Speaker part dem a seh, but bredda, watch this. Mi nuh see weh none a dem a do fi try stop this. Pull up. Welcome back, viewers and subscribers. Wagwan, bless up, bless up first and foremost. A hold on deh wid di latest updates and mix up and mix down. So subscribe if a yuh first time over yah so pon di channel. Yuh see mi? Anyways, guys, so just fi inform di people dem, Dancing Rebel page get deactivated. Yuh see mi? Yeah, her new page a Rebel 94. Yuh see mi? And di people dem a seh only one person coulda do this. Mi nah call no name, but a di people dem, yuh see it? Dem a seh one and only Spice. Yuh see mi? And dem seh a because di whole split and how dem see. Yuh done know weh girl vibes go already. Wi nah go inna dat. Dem seh Rebel Nice life a go sweet and dem a try tarnish it. So a dem likkle something deh, yuh see mi? If unu know weh mi mean, cause she do her ass like di other day yah. She have how much interview weh she a go pon on stage. Yuh see mi? Wid Joe. Yuh see mi? A be a different vibes. Plus she have a likkle reality show weh she a part a. So dem ting hot differently, yuh see mi? So a who? Wi nuh know a who. A some bad mind person end a di day. Yuh see it? Pull up, pull up, pull up. Than dat though, viewers, yuh done know Usain Bolt a gi Baby Shama strength pon di new single called Lockdown. It bad, unu can go check it out. Yuh see mi? Long time him nuh drop sitten differently, so yuh know dat go. Yuh see mi? On di other hand, yuh done know, if unu still a watch, unu can check out dat Saloni Instagram live if unu miss it, cause yuh know she full a antics already, yuh see? Yeah, this is Solani. I'm on the live. Yeah, this is Solani. One pretty girls. Yeah. Wagwan. I'm on the live, my pretty girls. Mi just a gwaan talk to unu fi a likkle bit, cause long time mi nuh hear from unu. Mi deh yah, man. Mi just a hail unu up, big up. Big up yourself. Big up yourself, Auntie Donna. Mi good ass friend, Miss Donna, good ass girl. Mi hot girl, Donna, big up yourself, Auntie Donna. Paula, big up yourself. Big Belly Marcia, big up yourself. Don't want go gut. Don't want go belly. Licky, licky. No licky, licky. Don't yummy, yummy. Remember, Cripple dog always lose him bone. So Tiger is a thing weh siddung pon him throne. So no more inna Babylon, Tiger mi room. Cause mi nuh nyammy nyammy, mi nuh jam licky licky. And mi nuh want dem set no, no, no poison fi mi, yeah. Don't want go gut, don't want go belly, some poison. Don't want go gut, don't want go belly, licky licky. Don't want go gut, don't want go belly. Yeah, mi girl. I'm a grand pigeon, my ball. Mi deh yah, man. Marcia, big up yourself, Big Belly Marcia. Blanca team, big up yourself. That's what mi think. Mi just a gwaan champions wid unu today. Have a likkle talk wid unu. Gwaan talk. And yuh know God good. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, excess love, oh. My Jesus, you love me too much, oh. Yeah, man, big up yourself. A God wi seh, God make this possible. Wid Auntie Donna. Inna mi nice clean house. What? Unu come out a mi ears, somebody. Unu want. Lock di door this time. Lock di door. A go bar dem. A better I pitch dem over. No, unu come yah so. Unu move. Yeah, man, a mi grandpickney dem a bawl out a mi neighbour pickney dem. Yuh understand? Don't come in here. Wah yuh ways? Yuh mek too much noise. Mi nuh waan no biscuit, bredda. Gwaan, go eat yuh biscuit. Gwaan. Mi deh, mi gyal. Remember how God good to mi. Sometimes mi feel like fi roll inna di dirt. Just roll. God good enough. Oh God, God, yuh good, man. Mi good, yuh good, yuh good. Although mi deh a sick, yuh know, bredren. 'Cause mi lungs deh like mi problem and di ting deh. Mi sick, man. But God good enough, mi haffi give him glory. Because mi know seh this a chicken feed fi God. Yuh understand? Yeah. Whose report you believe? We shall believe the report of the Lord. 'Cause his report said I am free. His report say I am healed. His report say victory. So, whose report you gonna believe? We shall believe the report of the Lord. Yeah. Sometimes yuh under stress, and doctor seh yuh sick, and doctor give yuh how much day fi live. A 2 year dem deh give mi fi live. And see deh, mi stand inna mi grave. So mi die night, so anything impossible. But mi know seh, I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Amen. I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Amen. Bwoy, God, yuh know, Lord, days upon days, bwoy, a pure mango mi a see fi nyam. God, yuh good, bad man. Yuh good, man. Yuh good till yuh bigger, and yuh big till yuh bigger. Jesus, Holy Ghost up deh. Sometimes dem seh God nuh up deh so, but mi haffi a look up same way, yuh know, 'cause mi seh one day, one day when God buss di sky. I miss mi pretty Jesus. Mi seh, God, come give mi a hug. Yuh bad, yuh know. Yuh big, yuh know, man. Yuh big till bigger. Jesus, yuh know. Mi nuh know, God. Oh, yuh love bad son. I just feel seh yuh haffi get yuh glory. And God seh, him just share glory with nobody. And God seh, son, that's why mi big him up, son. Mi nuh big bigger. Mi nuh know mi why love yuh, son. Yuh love mi, son. Anything more yuh give mi. Bwoy, sometimes mi seh God faithful. If mi did faithful, I don't know what will happen. God, yuh faithful, yuh know. Look what time mi seh mi a go serve yuh. Mi change mi Bible, come out and see. God, yuh good. Why nuh yuh want do something to mi? Jesus, yuh good, yuh know, Jesus. Lord, Jesus, dem bout Jesus. And dem a buss Selassie. God, when yuh see Selassie, seh fi boy, when yuh get, Jesus look. God a God. God, mi love yuh. Mi big yuh up. Sometimes mi big yuh up till mi hoarse. 'Cause mi haffi hoarse fi God. 'Cause when mi inna dancehall and dem seh, and dem turn on di music, mi dance till when mi feel like fi come out. So now mi a dance fi Jesus. I go dance, I go buss some shot. Bow, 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 bow! Salute di king. When man dead, unu a buss shot and talk bout salute, this a fi di don. This a fi di man. 'Cause di man a big stone, di man a man. See my don deh. See my don up deh so. Bow, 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 bow! Gunshot. Salute di king. King of all kings, a Lord of all lords. Him a my don. 'Cause yuh see one weh can't take breath, a him mi fear. A got to fear him, yuh understand? A be a bow, bow, bow! Lick some shot. Salute di don. My don is Don Jesus. Mi haffi lick some shot sometime, yuh know. God, mi a Holy Ghost Rambo, bulletproof. Rambo, when Rambo come pon di scene. Avatar dem man deh. When dem man deh come pon di scene, dead body. That's how we do it. Lick some shot fi Jesus. Lick up some bwoy skin fi Jesus. I seh, bwoy, cool. 'Cause yuh don't know who yuh a ramp with. So yuh a ramp with. So lane yuh have boss. And di boss is Jesus. Yes, daddy. Yuh remember when Peter did a sink? Peter did a sink, yuh know, a tek him eye offa Jesus. Mi nah tek mi eye offa Jesus. Yuh see how my eye dem big? A mi a open dem out. Mi nah tek mi eye offa Jesus and sink. Mi rather go down with Jesus, but go down with body. 'Cause mi know mi a go rise again. Yeah. Mi rather go down wid Jesus, bredda. Unu think mi a dead a go a hell? Yuh must be mad. Mi a go waan God gi mi one chance, one beenie, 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 beenie tip. Like how him gi Samson. Samson dead, yuh know. But memba Samson get tricked by a woman. Mi nah get no trick by man. Before so mi pay fi it and get it. Mi nah live wid no man, bredda. Mi waan pay fi something and get it. Yuh understand? A feel nice. Wi go tek one bad, one big old cross come live wid. Yuh understand? Bredda pay fi it and get it. Tell dem a Holy Ghost when seh slavery. A Holy Ghost gyal dis. Unu cyaan trick mi. Unu scam and rob people phone and so, unu go look a work. A go get a life. Any day unu run up to mi, unu a get a indefinite close, 'cause a just acid unu. Yuh know mi a look out fi unu. But when unu run up inna mi and talk bout unu a grab bag, a see mi a come from Western Union a grab my bag. 'Cause mi know mi a set out fi unu. My hand always inna my bag. A wait fi unu fi go inna indefinite close. Mi see Margaret and mi, so. God good, yuh know. Father God, wah mek dem fight mi so hard? A lucky think seh mi nuh coward.